على سلامتكم البنات. اليوم je suis heureuse de vous retrouver pour une nouvelle vidéo haul. Un haul qui n'a pas été programmé, mais j'ai fait un mini shopping ce week-end et j'ai voulu partager avec vous des idées de cadeaux ou de shopping pour cette fin d'année. Donc مشيت عملت un saut boutique d'une marque qui s'est avérée tunisienne. أنا je ne la connaissais pas, une de mes amies بعثت لي lien de leur page Facebook. ياخي قلت pourquoi pas كي هبطت لتونس عملت طلة والبوتيك نتاعهم في سكرة عملت طلة et j'étais agréablement surprise. C'est une boutique de prêt-à-porter فيها des vêtements pour hommes, femmes et enfants. Le rayon hommes et enfants ما درتش فيه ما نكذبش عليكم درت كان في ال rayon pour femmes. خديت 4 pulls و 4 pantalons عجبوني. J'ai voulu partager avec vous les achats اللي خديتهم, surtout que هما عاملين 50% sur toute leur collection, donc ال boutique الكل فيها moins 50% هذايا jusqu'au 31 décembre ou bien sûr après les soldes vont tout juste suivre par la suite. Donc اذا ما خلطتوش تويكا faites un tour واعملوا دوره وشوفوا فما حاجات sport حاجات chic حاجات posées فما des vestes فما des chemises longues حتى pour les filles voilées تنجموا تلقاو برشا حاجات. Donc sans plus tarder, on commence la vidéo pour ne pas faire trop long. Donc on va commencer par le haut. Je commence avec le sweat الأولاني. Regardez. Donc, il arrive à la taille. Il est en blanc. Les manches longues ou en velours هكا, si vous voyez. فما هذيا وفما les couleurs inversées معناها هذيا في عوض blanc فما en noir والبورسوات نتاعو زاده en noir. انا قستهم زوز وبعد ظهر لي الابيض جاني جاي فوقي احلى معناها طلع عليا اكثر ولا peut-être خاطر noir عندي منه برشا. Pour une fois ما عنديش برشا حاجات des pulls نتاع شتي en blanc, donc j'ai préféré باش ناخذ هذايا. هذايا خديته en taille XL ولا taille 42 كيما تشوفوا مكتوب خاطر c'est un sweat qui doit être معناها ample مش مش تلبسو, c'est pas un body مش تلبسو يكون مخنوق عليك. وهذوما les sweats, c'est 100% coton معناها حاجه باهيه برشا, surtout que انا عندي مشكله كي نلبس حاجه synthétique ولا حاجه, des fois j'ai la peau qui gratte, donc كي تبدا حاجه 100% coton, je ne peux qu'être satisfaite. نتعداو لل sweat الثاني هذايا en noir avec capuche. شوفوا فيه ال capuche ما فيهش خيوط, juste فيها les boucles هذوما en doré ونفس الزينه في les manches ويجي هكا اطول من الاخر en noir مزيان كيف كيف هذا en velours ولا كيفاش حنين برشا ومزيان ويتلبس على برشا حاجات. هذا زاده خديته في ال taille XL و 100% coton. Alors je m'excuse نعطيكم السوم نتاع ال pull blanc. ال pull blanc هو il était à 60 dinars, donc يولي à 30 dinars, très abordable. هذايا il était à le noir هذايا كان ب90 دينار, donc هذايا ولا à 45 dinars. On passe le sweat الاخراني. Regardez-moi la couleur البنات, le bordeaux كالمزين. Il arrive à la taille avec l'imprimé animal هذايا في اليدين والبوسوات نتاعو en bordeaux محلاه محلاه ملبوس يجي على برشا حاجات. Le bordeaux طالع ياسر, l'imprimé animal طالع ياسر. هذايا كيف العاده en velours خديتو كيف كيف en taille XL راه موش كبير برشا راهو XL البنات. وهذايا كان ب 60 دينار كيما l'imprimé blanc وخديتو donc en taille XL كيما قلت لكم و il est 100% coton aussi. Alors on passe. هذايا c'est un pull كان تشوفوا شي فيه la couleur هذيك le vieux rose يجي à la taille فيه les papillons هذوكا, les butterflies avec الزينه هذيك اللميعي والكل pour les fêtes. كان تحبوا حاجه posée pour les fêtes en bleu. القماش نتاعو اكلي يتجبد. انا هذايا خديته en taille SM et pourtant جاني ample معناها باهي مش ample معناتها مش واسع mais ample يتلبس مرتاح. ويجي على برشا حاجات. La couleur هذيا تمشي لك مع برشا حاجات. En plus فيه l'imprimé en noir, donc تنجم تمشي تلبس سروال noir، تنجم تلبس حاجات en carreaux، يجيك على برشا حاجات. Alors on passe les bas. تويكا خديت un premier pantalon هذايا، يمشي اكلي يتحزق شويه اللوطه، ما يوليش cintré، راهو juste la coupe هكاكا، taille haute. نحل نوريكم، taille haute، يتقفل هكا بالخرطفات من فوق. Donc انا عجبني برشا. ما تشوفوش هكا البنات، قيسوا، خاطر انا في الاول غزرته هكايا وبعد قلت زعما يجيني، زعما يجي مزيان، زعما coupe مزيانه، اما راهو coupe محلاها، la finition محلاها، il est très bien. قماشو اورز، كمش كمش، اغسل والبس، donc ياسر مزيان هذايا. Les carreaux نتاعو ما نعرفش كان تشوفوشي، فيهم blanc، noir، وفيه زاد des détails en bleu. وهذايا نقول لكم على السوم، هذايا كان ب85، donc 42، 43 هكاك، ومزيان برشا راهو. انا نحب les pantalons taille haute كي تبدا عندي حاجه pour un séminaire، حاجه posée ولا حاجه مع chemise، une veste ولا حاجه. Il est très classe. On passe ال pantalon الثاني، aussi en carreaux. ما يخفاكمش عليه الكاروات ياسر طالع السنة. هذايا en gris اغمق، rayé de noir، وفيه زاد des rayures en bleu كان يظهر لكم شي. انا قلت هذايا يجيني مع ال pull هذايا، يجي مزيان. كيف كيف البنات، taille haute، عندك بلاصه ال ceinture، ويمشي هكاكا، يمشي يضيق شويه للوطه. القماش ماهوش خشين على الاخر، ماهوش رهيف على حلو، معناها يمشيك شتاوي، يمشيك حتى en demi-saison ولا حاجه. مزيان يتلبس مع des derbys، يتلبس مع des mocassins، يتلبس avec des talons، ça dépend انت شنو تلبس من فوق، une chemise ولا حاجه مزيانه، يطلع تحفون على الاخر. On passe le troisième pantalon. خديتهم الكل كاروات، عجبوني، كل واحد نقول هذا احلى من هذا، ومن بعد tellement la coupe كي لبستها هكا واقفه مسطره، حاجه تعمل الكيف. معناها pour un produit tunisien مش تاخذ سروال ب 30 ولا 40 دينار en promotion، c'est très bien. معناها il faut pas rater l'occasion. امشيو البنات اعملوا طله. راهو حتى اللي في ال bleu هذايا ينجم يتلبس لك مع برشا حاجه، معناتها مش كان مع شوميز، ينجم يمشي لك avec des derbys والكل، يمشي لك حاجه posée avec des bottines ولا حاجه مزيان على الاخر، avec des espadrilles en blanc، حاجه من فوق perfecto، خاطر rayé والكل، ياسر يجي مزيان pour tous les âges، pour tous les âges، معناها pour les dames والا pour les jeunes filles pour aller à la faculté، ياسر حلو. هذايا جاي هكا يتربط من هنا à la taille، بلاصه ال ceinture هكا اعرض، مش كيما الاخرين، وجاي بال revers من لوطا، donc c'est pas le même genre. هاي قلت عرش كيفاش في عوض نقعد j'hésite وناخذ هذا ولا هذا، ناخذهم الكل، خاطر ال coupe نتاعهم ياسر مزيانه و taille haute comme j'aime، وال qualité نتاع القماش ياسر مزيانه، donc j'ai pas hésité. Alors هذايا كان ب70، donc 35 دينار. وهذايا هكا قماش مزيان، noir et blanc، ويمشي مع برشا حاجات، je dis oui. Alors on vient للاخر article اللي هو c'est un pantalon زادا، اما القماش امتن، ماهوش فرد genre. هذا c'est plutôt le chic، le posé. جاي هكا en bleu marine، فيه le détail هذيك، la boucle هذيك en doré، ويمشي ما فيه حتى شيء، simple للاخر، يجي يوصل لل cheville، ماهوش طويل، simple، ما فيه حتى شيء، mais القماش متين، يجيك مع شوميز، يجي مع بلازير، يجي مع اي حاجه، يجي مع des mocassins، يجي مع des talons، ça fait très chic، très classe، même pour des fêtes ولا حاجه، مع حاجه مزيانه من فوق فيها حاجه تلمع ولا حاجه دونتيل ولا حاجه، ياسر مزيان ويطلع معناها على برشا حاجات. La couleur bleu marine مش ديما تلقاها، مش ديما تصادفها، donc كيف لقيتها وكي لبستو ياسر مزيان زاده، كيف العاده كيما الاخرين، ال coupe ياسر حلوه. يهبط هكا، ما يوريش les défauts نتاعك، vraiment يزينك يزينك بالقدا. وهذايا à la base كان ب 80 دينار، donc je l'ai payé à 40 dinars avec cette coupe والفينه هذه وال coupe هذه avec cette matière. 40 dinars, c'est rien. Je dis oui. Donc pour récapituler les filles, c'est une marque هذه Éclat, une marque tunisienne. Vas-y, jetez un coup d'œil عليهم على ال page Facebook نتاعهم Éclat. عندهم une boutique في سكرة، تلقاو l'adresse exacte على ال page Facebook نتاعهم. ما نعرفش في بقيه تونس فما ولا ما فماش، ولا هذيك la seule boutique اللي عندهم pour le moment. Anyway, انا عجبوني les articles اللي فيهم. فما برشا حاجات اخرين، فما des vestes en bordeaux طويل، فما وحدات en vert olive حلوين مزيانين. Faites un tour، كل واحد شنو اللي يحب. فما اللي لو شي حاجه sport، حاجه شيك، حاجه كذا. Donc انتم شوفوا اللي كنتي ولا تحب تهدي ولا اي حاجه. كان فاتوك les soldes هذوما de fin d'année اللي عاملين فيهم moins 50%، les soldes اللي من بعد، les soldes d'hiver ne vont pas tarder. ان شاء الله ما طولتش عليكم البنات، وان شاء الله عطيتكم une idée على l'enseigne هذيا، ونشجعوا بلادنا ونشجعوا منتوجنا التونسي. واذا حاجه هكا مزيانه و rapport qualité prix مزيان هكا طياره على الاخر، pourquoi pas, on dit oui. Alors نخليكم تويكا، abonnez-vous à ma chaîne, mettez des commentaires، قولوا لي شنو تحبوا تشوفوا في les vidéos الجايين. Mettez-moi des pouces en l'air, ça m'encourage à faire encore plus de vidéos et encore plus d'efforts. Ça fait plaisir de vous revoir. Je vous embrasse très fort. À la prochaine.